Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq janr javluf-ur. Iqnan khawf haqgar aqnaq naqma-anr lawq saerboer jeq lar-euq aryamq heu lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dawq tiqdawq ja sawr mawf nya-a lawr. Dawq heudawq nga taq-eu laer ngeur nar, Kalizaq laer mae-a lawr. Kalizaq laer mae. Aqduimaf aqkaq jarlif lafkhoer-aq, Kalizaq laer aer-eu dawq teudawq armyav gar anr-eu maqsiq-a lawq. Ngaq-anr mq gui doe nya-a lawq. Aqyuif nyir deuq siqnya-eu deuq jawr dur-aer lawq. Aqkaq-euq jarlif-ir bae Kalizaq laer aer-eu armyav dawq anr-eu laer siqnya dur-aer lawq. Aerkhawf, ma jarlif lafkhoer-aq, Kalizaq laer armyav canr anr ngeur nar, smq canr maqngeur nar maqanr-a lawq. Ma jarlif lafkhoer-aq, Kalizaq laer smq canr maqngeur nar maqanr. Aqgar gar anr nga ngeur nar, Ghaqkhaer yawhuiq 11 yawzaq 26-anr tiqcanr hawr-eu, Ghaqkhaer yawhuiq 26 yawzaq 28-anr tiqcanr. Khoernar, 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawzaq 16-anr tiqcanr laer smq canr ngeur maqanr nga-a lawq. Yawbae canr-aq, Kalizaq laer myanr baebae-euq aqdir awq-meuq-anr myanr baebae-a laer boftaq-euq mae-a lawq. Nyiq canr tiqcanr-aq, Pawrluv sanqpaq Aqgirpav jawrgar urler-awr nae dawq ngaeq ngaeq ler-euq, sanqpaq Aqgirpav maqnae binyaef-awr yarhaq dar-eu khoer, Pawrluv nae Yeqsur garkawv bimaeq-awr nae-a lawq, ghaq laer aernaeq mae-a lawq. Nawr aqjeq aer mirnae ngar jir Kalizaq pyeuflar-eu keuvlar-euq mya laer aernaeq mae-a lawq. Sanqpaq Aqgirpav-a lawq, Pawrluv-anr smq canr tiqcanr nga taq ngeur nar, Beqtuvluv nae bof-euq mae. Kalizaq pyeuf-eu baqdanae shaq-eu zanq-eu jeq-anr maqaer, aqcawq yaeqbawq-aer janrlar gar maqaer, yadaq khawf daqmanr canr mae laer aer mae-a lawq. Kalizaq pyeuf-eu mirnae daqmanr canr mae laer boftaq-euq mae-a lawq. Aqkaq dawqdaq heulof-aer jav, uqcif kharjav-eu-aq manqjar maqngeur laer, naqbawr khartsof-aq tsawrhaq maqngeur-a laer. Naqbawr-aq, aqkuiq aqyaf jeqya jeqganq dawqtawv-euq tsof beu-a lawq, tsawrhaq maqngeur beu-a lof-a. Uqcif kharjav jir manqjar maqngeur-a jeq-a lawq, uqcif kharngeur-eu manq maqjaq jeq-a lawq. Khoerlof durni aqduimaf Kalizaq laer kharmyanr-euq deuq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a lawq. Kalizaq laer kharmyanr-euq deuq Miqyaer mirkhanq-anr maqya jawr-a lawq. Iqnan aqduimaf-euq jarlif lafkhoer-aq, Kalizaq laer armyav gar anr maqsiq-a lawq. Tiqgar sar tiqgar anr davlef mae-a lawq. Ghaqkhaer nae nar-eu ba keuvni, panmaeq sanqbof keuv Kalizaq, Kalizaq laer, Kalizaq mur laer cirtaev anr maqngeur-a lawq. Aerkhawf ma jarlif lafkhoer-aq, Kalizaq laer-aq smq canr maqngeur maqanr-a lawq. Iqnan aerkeuv mawf-eu nga taq laer ngeur nar, Kalizaq laer tsawrmyanr taef-aer pi nae nuima huiq huiq jawr nga, Miqyaer mirkhanq maqya jawr-a. Aerkhawf Kalizaq laer aer-eu dawq heudawq arnav poeq-eu nga laer ngeur nar, aqjox ghae deuq-anr kur-euq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan lawrlawr caw tae-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tiqbyan ni jan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqcawq saeflar khawf daq peuq-eu tsawrhaq deuq-anr Kalizaq laer aqdir awq-meuq-anr myanr-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae shaq khawf, zanq khawf, maef khawf, suf khawf, daq peuq-eu deuq-anr aqdir awq-meuq-anr Kalizaq laer myanr dov-euq mae. Teumirnae Kalizaq laer aer-eu-aq, yawawq awq-awr ghae-eu dawq maqngeur-a lawq. Kharngeur gar aqcawq jirbaq dawr nar dawr, aqcawq yamar dawr nar dawr, yapir dawr nar dawr dawr daef, nawr aqpaq jeq le nar Kalizaq ma laer aer khoerdeuq-anr bae kur-euq maqngeur-a. Kalizaq laer aer-eu-aq, Yeqsur Kali-anr tiqbyan ni jan deuq-anr bae kur-euq mae. Khoermirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-anr dawq heudawq ghaq bif mawf nya. Nawr Kalizaq malaq, Kalizaq ngeur nar, Kalizaq-euq arghaer dovlar ni, arlawq. Arnyaf Kalizaq ngeur nar-aq, arnyaf Kalizaq-euq arghaer dovlar ni, Kalizaq nga laer, Yeqsur-euq zaqlanr nga laer aqcawq hageuf lar ngae keuvni, aqdui daefzir lafkhoer yawdaef daef-eu loq mae laer, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf mawf nya, arlawq. Teumirnae iqnan yagaq-euq gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.